la U, chica, guaca, chica, guaca, chica, U. A la U, chica, guaca, chica, guaca, chica, U. Ajá. Ajá. Oh yeah. Oh yeah. Esta vez. Esta vez. Más lento. Más lento. A la U. A la U. U, chica, U. A la U, chica, guaca, chica, U. Ajá. Ajá. Oh yeah. Oh yeah. Pero escúchame, no sabes lo que me ha pasado siempre. ¿Qué te habrá pasado? Es que no sabes, no tienes idea. Tengo que contártelo. Pero ¿sabes qué? Me da tanto miedo el tipo de gente que me da. Si no, no voy a poder contar. Qué valiente, Andrea, ¿no? El chico, así, 3 chicas y 3 chicas que me ayuden. No voy a poder. No te interferes, que no te voy a poder. Rosario. Y al fondo, la luna está caminando al fondo. Y no sabes lo que vi. Un gato. Sí, un fantasma. Pero no sabes, tú, lo peor es que ni siquiera sabes lo que me hizo. Horrible. Es que me da miedo. Me hizo Ni así. siquiera el aro me dio un poquito. Rosa, yo lo vi y me dio miedo. No me dejan. Ya, escúchame, yo te voy a decir. Anoche vi un fantasma y tú me vas a decir qué te hizo y yo te voy a hacer un gesto y tú lo vas a hacer. Y se lo vas a decir a la siguiente y así se le van a ir pasando como teléfono. Anoche vi un fantasma. ¿Qué te hizo? Así. Y tú, anoche vi un fantasma. ¿Y de qué vas a decir? Ya, y tú, exacto. Y así. Pero, necesito que estén bien pegados. Ya, anoche vi un fantasma. Así. Anoche vi un fantasma. Bueno, pues no escucho. Oye, necesitan hablar más fuerte porque si no Rodrigo no va a escuchar lo que me hizo el fantasma. Anoche vi un fantasma. ¿Qué te hizo? ¿Qué te hizo? Qué lindo besito. ¿Qué cosa? Ay. Dime, ¿qué pasó? ¿Qué cosa? Anoche vi un fantasma. Ay, no me digas. ¿Qué? ¿Y qué te hizo? A mí. ¿Qué cosa? Vi otro fantasma. ¿De nuevo? Sí. ¿Y qué te hizo ahora? Así. Ay, Dios. Ya fueron. Otro fantasma. Así.
carajo. ¿En serio? Ay, carajo. ¿En serio? Pedrita. Oye, pero estos fantasmas, o sea, les estoy contando y no entienden, ¿ah? Lo que tienen que hacer. A ver, dile bien, acomódalos, ¿qué tienen que hacer? No entiendo. ¿Me hicieron? ¿Qué pasó ahora? ¿Qué pasó? Sí. ¿Qué me hicieron así? Ah,